Dibo, eneka koi kena ses kuribo de. Aji huzur eki logo Isor laga kotha sabo mon thaka toh, itya Bible te puri dise, 1 John chapter 2, verses 3 to 11. Tate Isor laga kotha tinta sabo mon ase. Ami khan bisasi manu kuri loise. Kinika bisasi manu kuri loise? Bisasi manu kuri loa toh Bible te John 3:16 etu te koise. Isor Baba toh ami khan sob ke bishi morom hoa karne, apnar ke bi aro ami ke bi bishi morom hoa karne tai laga bacha Jisu Krista tu dise koise. Aro Jisu Krista tu ahi kene ki kurise? Apni laga, ami laga pap shikar kuri dibole, maaf kuri dibole, maaf khemai dibole, Isor tu Jisu Krista tu cross te murai kene, tai laga gao dise, tai laga khun giraise, enika hoi kene poritran, anonto jivan, etu ami khan ke dise. Apni ke dise, ami ke dise. Tai koise, tate Bible te koise, kun kun Jisu Krista muri kene uthi ja, tai laga life, gao, aru tai laga blood, khun, etu di kene tai murise, aru tai resurrect hoise, tai aru uthi jaise, etu biswas kurise, etu khan bachabo koise. Na? Etu khan bachabo koise. To, apnar bi aro ami bi etu biswas kura karne biswasi manu kuri loise to. Na? Etu biswas kura karne biswasi manu, Isor ke worship kura manu enika kuri loise. To enika kuri loa de biswasi manu kuri thaka time te ami poritran, salvation tu ase na nai? Ami thik para Isor ke biswas kuri kene ase na nai? Etu aji huzur etu check kuribo mon ase. Yate koi kene ase. Apni biswasi manu ase koile etu khan tinta points tu ase na nai? Etu khan ase koile tu apni thik para biswasi kura manu thakise. Aru poritran pa manu ase koine koise. Etu karne etu tinta etu sabo mon ase. Verse 3. Tate verse 3 to 5 etu puri jaise koile to, kun laga Bible ase, moi etu yate puri dibo dei. Yate likhi kena ase verse 3 te. Ami la suku na hoi kena etu olop bishi chutu hoise naki? Mama, tate likhi kena ase, 1 John chapter 2 verse 3 te, "We know that we have come to know him if we keep his command." Yate likhi kena ase, ami khan tai laga, tai koa khan, itu kuribi, itu nakuribi, commands dia khan, itu khan kuri thakile, itu obey kuri thakise koile to, ami khan tai ke jani thaka, bisasi manu kuri thaka, itu dekhai ase koise. Itu first point. Bisasi kura, bisasi manu kura to Isor laga kotha manibole, obey kuribole, etu koise. To, etu kuribi, etu nakuribi, etu khabi, etu nakhabi, Bible te tu likhi kena ase. Etu kurile, etu khan kurise koile te pap hoise, pap laga kam hoise. Na? Biswasi manu tu etu nakuribo lage, enika nahobo lage. Bible te bishi likhi kena ase to. To ami khan etu khan mangi kene, etu khan jani kene, obey kuri ase na nai? Kotha mani ase na nai? Isor laga kotha mani ase na nai? Mani ase koile to poritran, salvation pa manu ekta ase. Na? Hoile bi Isor laga kotha namani kene, biswasi manu kuri thakile bi, etu tu salvation tu napabo tu. Na nohoi? Isor laga kotha namani kene, etu kuribi koa khan nakure, nakuribi koa khan kuri thakise koile tu, etu tu salvation napabo tu. Etu karne first tu obedience. Apni Isor laga kotha mani ase na nai? Isor laga kotha mani ase na nai? Obey kuri ase na nai? Ami Isor laga kotha mani ase na nai? Ami laga life te Isor tu kuribi koa khan kuri ase na nai? Nakuribi koa khan nakuri kena ase na nai? Etu najanile apni laga salvation, etu ami salvation tu ase na nai na, nijor ke hudibole aji ekta etu point etu di ase. Yate kotha mania na obey kuria, etu enika koi kena ase. There are three motives of obedience. Na, kotha mania tinta ase. Ekta tu, English te tu koi, we can obey because we have to. Moikhan tu kotha mania na, ekjon laga kotha mania etu mani thakibo. Kile mane moikhan kuribo lage, etu karne kotha mania ekta ase. Aru etu tu slave na, slave khan tu masters khan tar la malik khan para koa ase. Ki ki koise, khushi paile bi, napaile bi, etu kuribo lage tu na. Slave khan hoise koile tu, malik tu bia kam kuribi koine koile bi, etu bi kuribo lage. Kile mane tai laga master hoi jaise, aru tai tu slave ase tu. Etu karne enika kuria obedience ekta ase. Aru ekta toh ami khan laga boss khan para etu kuribi koise koile toh kuribo lagi jai. Kile mane ami khan tai khan laga niche te kam kuri kene tankha pa ase. To ami khan laga boss khan koise koile toh manibo lage na. Khushi paile bi napaile bi etu bi kuribo lage. Ami tu slave tak tu nohoi. Hoile bi manu laga niche te kam kuri ase koile tu tai khan laga kotha namanile tankha kati dibo, nahoile bi napai jabo. Etu karne obey kuribo lage to. Etu obedience alag, aru alag ekta ase. Aru obedience alag hola to tai khan koile bi, nakoile bi, kuribi koi kene thaka, khushi para koa, kuria, etu ekta ase. Example ekta. Baba ekjon ahi kene tai laga bacha ke, etu gari dhulai dibi, aru sapha kuri dibi, koise koile to, etu to tai to baba koa karne kurise, na? Hoile bi baba to kuribo lage ase, hoile bi nakuri kene thakise, aru tai kuribo napari kene ekjon ke, uncle ekjon ke koa nisna. Ami etu kuribo lage ase ho, hoile bi moi kuribo napari kena ase ho. Kam bishi hoi jaise, etia to kuribo napari kena ase ho. Kone tai ke koi thakise. To bacha to, bacha ke koa nai, hoile bi bacha to baba koi thaka hunise. Na? Hunise, tai ke koa nai. Hoile bi baba to itu kuribo lagi ase, kintu ami kuribo napari kena ase, itu koa hunise. Tai to baba ke morom kora karne, baba to kuribole lagya, itu khan sob kuri dise. Na? Itu alag ekta ase na? Itu nishina, ami khan kile Isor laga kotha manibo lage? Kile Isor koa khan obey kuribo lage? Koise koile to alag karne nahoi. Hoile bi Isor ke morom kora karne. Apni tai ke loi kene apni laga master, na? Prabhu kuri loise to, Raja kuri loise to, Savior kuri loise to. Ami bi apni nishina Isor ke loi kene ami laga personal Lord and Savior kuri loise to. Etu karne khali Isor to kuribi, na kuribi, etu khan hi nohoi kene, apni kile etu khan kuri ase bole, tai ke morom kora karne. Ami tai ke morom kuri ase. Etu karne ami tai ki koise etu kuribo mon ase. Etu laga morom para obey kura kotha mania. Etu kuribo lage koile etu koi dibo mon ase. First, kotha mani ase na nai? Ekta. Second tu, chapter 2, verse 6. Chapter 2, verse 6. Whoever claims to live in him must live as Jesus did. Whoever claims to live in him. Ami Isor logote, Isor laga bacha hoise. Isor laga bisasi manu ekta hoi jaise. Kun kun itu koa ase, must live as Jesus did. Jisu tu kinika thakise, ki ki kurise, etu nisna, Jisu nisna thakibo lage koine yate koise to. Second tu, apnar laga kam, apnar laga kuri thaka, your actions, etu kinika ase? Jisu nishina kam kuri ase na, nohoi kine Satan nishina kam kuri ase? Bisasi manu ekjon nishina thaki ase na, andhara te thaka manu nishina ase? Koine itu ami khan ke question kuribo mon ase. Poritran pa manu ekjon thaki, inika thakibole mon ase koile, poritran pa manu ekta kuribo mon ase koile to, Jisu ki ki kurise, itu inika hobo lage, itu kuribo lage. Koa tu alag, aru bira tu alag. Ena hoise koile tu itu nahobo. Apuni ki koa ase, itu te birabo lage. Na? Ami bisasi manu hoise koile to, ami khan laga kam te hoile bi bisasi manu laga kam kuribo lage to. Bisasi manu laga kam nahoi kene, bisas nakura manu nishina, kha te hobi, ami khan laga kotha te hobi, ami khan laga kam te hobi, enia thakise koile to, itu to nohobo to. To ami poritran paise na nai na? Salvation to paise na nai na? Itu nijor ke hudibo koile to, ami Jisu nishina kuri ase na nai na? Ami laga life te tu Jisu nishina ase na nai na? Ami laga kotha te tu inika ase na nai na? Ami khan la youth khan aji bhal gana ekta gai dise. Baba, ama para modu nakhabi koise, hoile bi ami khai dise. Na? Itu ase to. Yate to ahi kene, "Ei, modu nakhabo lage," koi thakibo, aru jai kene khai thakibo bole to. Koa aru kuria to namile hoi jaise na. Etu karne nakhabi koise koile tu yate bi nakhai kene thaka. Etu tu kua aru kuria eke ase tu. Kua aru kuria, etu eke nathakise koile tu pobitron, poritran, etu salvation pa, etu apni tu sure nahobo, ami bi sure nahobo, na? Etu karne aji bujur ami poritran tu paise na nai, salvation tu paise na nai, nijor ke hudibole first tu Isor laga kotha mani ase na nai? Second tu, ami Isor nishina live out kuri ase na nai? Isor nishina ase na nai? Ami laga action te, ami laga kotha te, ami laga bhabna te, Isor nishina ase na nai? Etu nijor ke hudibole, etu number 2. Number 3, yate Isor laga kotha te koise. Verse 10. Verse 10. Anyone who loves their brothers and sisters lives in the light, and there is nothing in them to make them stumble. 11 there, but anyone who hates a brother and sister or sister is in the darkness and walks around in the darkness. They do not know where they are going because the darkness has blinded them. Yate koise, apni salvation paise na nai, ena check kuribole aru ekta tu. Yate koise, apni bhai nahoile bi dada, buni nahoile bi didi, etu khan ke morom kura ase koile to, apni ujala te ase, light te ase. Hoile bi apni Isor jania manu, bisasi manu thakile bi nijor laga bhai buni, dada didi, etu khan ke morom nakurile darkness, andhera te thaka manu ekta ase, koise. Na? Morom kinika ase? Apni first te, morom tu first tu Isor ke dibo lage. Ki ki hoile bi, Isor hi mon pura di kene tai ke morom kuribi kune Bible te likhi kene ase. Apni laga Isor tu mon pura, takot pura, sob di kene tai ke morom kuribo kuise. Relationship te etu ase. Second tu, apni Isor ke dibo lage first tu, second tu, apni laga mota, apni laga maiki ke morom tu dibo lage. Na? Apni laga mota, apni laga maiki ke morom kuribo lage. Aru etu piche te tu apni laga bhai, buni, didi, dada, etu khan ke morom kuribo lage. Apni laga bacha ke morom kuribo lage. Bishi manu to bisasi manu ase kobo, hoile bi Isor ke morom na kure. Isor ke morom na kure. Aru etu hi nohoi, Isor ke morom na kura to, ami khan laga, nijor laga maiki hobi, nijor laga mota hobi, etu ke bi morom na kura bishi manu ase. Na? Bishi manu enika ase. Aru etu opor te nijor laga bhai, buni hobi, nijor laga didi hobi, dada hobi, etu ke bi morom na kura. Alag manu ke tu bishi morom kure. Hoile bi nijor laga dada bhai, didi buni ke morom na kura bishi manu ase de. Morom na kura bishi ase de. Aru nijor laga bacha hobi, etu ke bi morom na kura bishi ase de. Kile morom na kure? Apni first te mistake hoise to. First te, first to Isor ke dibole laga morom, ami khan laga morom Isor ke dibole laga, etu tu dia nai to. Etu karne dada, bhai, mota maiki ke etu morom kuribo napara, enika thaki jai etu. Yate koise, apni morom tu thik rakhi kena ase koile to, Isor ke rakhi kena ase, apni laga mota ke, apni laga maiki ke, apni laga dada bhoni, aru didi bhai, etu khan ke di ase, apni laga bacha ke di ase koile to, aru apni biswasi manu kuri kena etu kuri ase koile to, apni poritran pa manu ekta ase. Etu janibo lage. Ajikali saise koile to morom nakura bishi hoi jaise. Next week Father's Day hobole ase. Father's Day hobole ase. Last week, last month te, jua mohina te Mother's Day kurise. Aru etu mohina te Father's Day hobole ase. Apni khan baba khan ke ki kuri dibo mon ase? Nohole ami khan baba khan, jua mohina te ami khan laga maiki khan ke ki kuri dise? Ki koi dise? Morom kuri thaka, nohole bi tai khan ke thank you etu koise na koa nai? Na? Man dukh pai kene, man dukh kuri kene, ami khan ke sai hohai kuri aha. Ami khan laga bacha khan ke sai kene aha thaka. Apna laga maiki ke thank you. Ami laga maiki kura karne, ami laga bacha khan laga ama kura karne thank you etu koise na koa nai? Baba khan, etu bishi important ase de. Bhal relationship bhal hobole, bhal hobo koile to choto moto, choto kotha ekta, thank you. Iman khushi de. Aji rati laga sabji tu iman mitha. Na? Itu khan chutu chutu kotha ase. Hoile bi itu khan koa karne manu ekjun ekjun logo relationship tu bhal hoi to. Na? Hoile bi ami khan ajikali saise koile to kotha bhal kotha itu khan tu manu ke tu kobo pare. Na? Alag manu ke tu kobo pare, hoile bi nijor laga maiki, nijor laga mota ke tu itu kobole bishi dukh hoi jai na. For example, Sashi to chai ek cup ami ke dise bole to ami ketia bi thank you itu na koi kene tai ke jabo na dibo na. Hoile bi ami laga maiki to ami ke chai ekta cup khelai dise bole bi moi to eku na koi kene tai ke jabo dia. Ina kore na na kore? Kore tu na. Ami khan itu khan janibo lage to. Morom kura. Morom kura tu itu khan ko ase to. Na? Apni kiba guilty kurise. Manu ke kiba guilty koi dise. Koile to, sorry, ami mistake hoise. Itu tu maaf mangibole ya ase to. Hoile bi apni laga maiki ke, mota ke to guilty kam kuri dile bi, kotha koi dile bi, sorry tu na koi tu na. Ami khan chutu mutu de aru sorry kuribo lage ase. Biswasi manu kura tu enika hobo lage, morom tu enika dekhabo lage ase. Nahoile tu kite dekhabo? Na? Saman ekta, gift ekta di kena ami laga morom tu itu ase de, itu tu, itu bi ase, hoile bi itu tu ami khan napare to, nakore to. Itu karne chutu mutu de hoile bi, na, kotha chutu mutu de bhal kotha koa, itu koa ase. Itu karne aji ami poritran tu paise na nai? Pai kena ase na nai? Biswasi manu kura tu poritran tu pai kena ase na nai? Salvation, eternal life, ananto jivan, itu pai kena ase na nai? Itu hudibo koile, nijor ke hudibo koile, first tu ami Isor laga kotha mani ase na nai? Ha? Isor laga, Isor etu kuribi khan kuri ase na nai? Na kuribi koa khan tu na kuri kena ase na nai? Etu nijor ke hudibo lage. Second tu, Isor ki kuri ase ami khan laga action de? Ami khan laga action de, kam de, Isor jania manu, Isor ke biswas kura manu nishina kam kuri ase na nai? Ami khan laga kam tu etu kuri ase na nai? Nijor ke hudibi. Ami bi ami ke hudibo. Third tu, morom kura. Isor ke morom kura kinika ase? Apuna laga maiki mota ke morom kura kinika ase? Bhai boni, didi dada ke morom kura kinika ase? Bacha ke morom kura kinika ase? Etu khan tinta nijor ke hudise koile to ami poritran paise na nai, etu jani jabo. Etu karne etu kobo mon ase. So, nijor ke hudi kene ami laga biswasi manu pura laga life tu kinika ase, nijor ke hudia homoi ekta kuribi de koile etu sob ke janai di ase. Isor laga kotha share kura iman bi hoi jabo, aru ami khan laga program te likhi kena thaka nishina. Etia